nae ngaq-anr baenae par daeqlar jeq nga siq. Gar parlar jeq nawr deuq, nawr haciv aqcawq haciv yoer taq lar haciv tiq mawr nyaef sar lar-a gar. Aqjeq nga-eu gar-awq. Caerpyur caerpyur. Aqjeq ni ya dzaq mae-aq. Maqngeur lawr, noeqmawr nya laer tiq ghaq taef-aer dzawr nga laer noeq mir-aer, aqcuiv cuiv par lar keuv lar maqlawr de. Maqngeur ni ya ngeur nga-e. Nawr maqgui siq lawr maqbif siq-eu nawr beu jeq maqbif gar dawqmuiq dawq caeq laer caeq naeq caeq naeq. Haguv dzaq ma nawr haguv. Haguv bidzaq de. Haguv maqbif dzae de ngaq nae miqnaeq de. Haguv-aq tiq yar tiq yar taef ngar laer myav siq-a yaer aqyuif myav ma laer maqbif dzae de. Nuigaq keuv ni naeq lawr nuigaq keuv. Aqjeq jeq jav nga laer par sar. Circir puq le maqgar de. Bawmirlanq ghaqmir tsaer-euq yawqjeq yawqnar-or, tiqjeq ghaq nar nyiq jeq ghaq. Nmr de, nmr de, kuir kuir laer bidzaq kuir laer nga-iq. Khoernar, maqdzaq maqkuir nae ni yadzaq nga de. Dzaqkuir-aer nae yawqjeq-a nar-or, aqgar irngeur-awq laer lawqka ni bi can ler tiq-aq. Nawr aqyuif ghaq kur nga laer aqyuif nar nae ngar nawq-anr aqkaq, aqkaq taef nga mirnae. Aqkaq-eu ghawrshar khof mirnae khoernar ngaq caeq nga khoer nawq nae. Seukur geufma ngaq nae maqgeuf nar. Yawqghaq yawq-anr bi geuf irngeur-awq aqsar bi. Maq, miqnaeq nar ya yur-a deuq. Khoer ngar yawqjeq-a nar-or, bawmirlanq ghaqmir tsaer-euq. Aqjir nar gar nawq guiqlanq aqjox jov-eu nga laer guiqlanq. Aqcawq nae nawq-anr guiqlanq bi caer laer lawr guiqlanq dawvlef-aq gar smr lawr. Nawr guiqlanq har huiq lof ghaq-a. Ngar paq-aer sawkeuq nar sawkeuq le nawr paq mr-awq ma. Yawnyir nae maqmuiq haw laf. Tov nar, tov nar aqgeu-anr nymr tae laer tiqkawv caer caer tov nar. Aqgeu ni gheu dawr. Guiqlanq huiq nyiq tser taef gar ni nawq navlef ngar tiq yar taef gar ni ngaq tser taef ni paef haw naeq-aer nae. Guiqlanq huiq nga laer guiqlanq doer nga laer. Aernar paef nawr paef ngar aqlaf nyiq laf yur paef. Aqlaf yur dawq-a. Tov-aer dzar mae. Nyiq tser baf-a nga, ngaq tser baf-a nga, tser baf taef-a nga laer ya haw-a. Gar bae nae-eu ya haw-a de. Ghaq jeq ngar ngaq tser mq nar tiq yar nmr-a jeq ngar. Guiqlanq dzanr le ngaq lar aqcawq nae miqnaeq yurdov nae haw yurdov nae geu naeq armyav nga laer. Aqcawq-anr geu naeq armyav nga laer. Yawqjeq nar-or hae laer ngaq caeq nae. Arlor yawmyav taf gar dov laer tiq taf. Or smr taf. Yawmyav ngaq caeq nae miqle-eu. Aqjeq dzanr aqjeq dzanr. Ngaq caeq arnav tir nae miqle ngaq de heu tiq baf bif le mirnae nae. Aqjeq lof-aer myav ngaq ja ghaq geur daq taef-aer mqlav lof tser nya hae aqkuir kuir nar laer kur-eu yawmyav yawciv, yawmiq yawmyav civ, yawmyav yawciv-awq paq-aer nya, yawciv-awq yawmyav bi ghar nae ngaq caeq nae nga de hae aqyawf nae laqtaq khoernar ngaq-euq tsawrjeuq mir-aq tiq ghaq kur ya nga. Khoermirnae tiq baf gurmir bae tser baf lanq-aer nae tiq baf dzaqmir tser baf lanq-aer nae aqkar yawqjeq nar-euq miq mirtsaq gurmir teu bawmirlanq ghaqmir tsaer-euq ngaq caeq-eu guiqlanq yawkhav khar laer bi huiq-aer nae aqcawq haq-euq ghoflar nyarkawr laer sheuqkaq ghawq ghoer ghawr laer garpawr ghoflar deuq deuq tser lar paq-aer jar ghaq deuq laer aqcawq maqnya nar aqjar maqnar laer dawqtmr maqnya nar darlaq maqdeuq laer yawbav daef-aer aer maqngeur-a de, ngaq meuq-ar daef-aer aer maqngeur-a de, ngaq caeq-eu yawkawr nar-euq sheuqkhof tiq mir-aer nyiq kawr sheuqkhof tiq mir-aer aqyawf ghoflar nyarkawr laer sheuqkaq ghawq ghoer ghawr laer aer-eu-aq aqcawq sanqpaq sanqma ngaq ngeur laer yawqghaq tiq yurkhanq-ar-euq yawqgar yawqnar-euq cawq mq mirnae haeq laer ghaq dzaq haeq laer ghaq dawr tiq baf dzaqmir tser baf yawqghaq nav ngaq caeq cawqcawq kar ngeur-eu dawq dawq yawqghaq nav laer guiqlanq le mar de. Yawqjeq nar-euq aqcawq lafghof keuv paer tanr sanr laer arli guiqlanq dawqpov sav-eu aer-eu khoerngae nar jawrgar-eu naqgeu-a aer ma. Heu ngeur nar-aq, aqluf ghoflar nyarkawr laer sheuqkaq ghawq ghoer ghawr-eu laer aer tsawrhaq naqgeu jawrgar maqngeur-awq. Ngaq caeq-ar keuvle ngaq haeq yawf tsawrjaq tiq gar nae tsawrya laer tsawrhaq tiq ghaq-eu nuinoeq heugar bae yawqjeq yawqnar-euq lorgaq ni dzaq jeq-awq ghaq dzaq dawr-eu jeq-awq ghaq dawr. Teukanr maqpuq teukanr maqmawr-euq jeq-aq, ghaq puq ghaq mawr nga haeq yawf-euq ghanr ter bae laer or ghanr lar ghoer siq laer, taqzaq taq-ar durbi jale-euq mirnae, taqzaq taq-ar durnya maqdav ler mirnae durbi jale-euq mirnae, aqcawq barghof aqma aqda dawqdaq nar durbi naeq-ir durbi naeq yaq laer ghaq aer nga lawr. Heu-ar nar, arli noeqtaq nar tiqpov muiq ler nga jer laer haeq laer aer-eu aqma ngeur Durgui ngaeq-ir, durgui ngaeq laf laer, durgui ngaeq laf, durgui ngaeq par laer, lafkuir nae maqtaq caer dov hawq gor dzaq laer, lafnae maqmr yar ma pawq laer-euq nga, mirkhanq-anr khar can lof-aer-euq khanqdawq guiqdawq, khanq-anr irnar khanqdawq tiq laer, buq-aer irnar buq, khanq-anr irnar khanqdawq tiq laer-eu, yawqjeq aqnav nawr nuinoeq khar lo, mirkhanq-anr-euq yawqjeq yawqnav laer bi lo-awr nae laer bi daef ma. Sartiq aqtiq gar nae tsawrya laer tiq mawr gar nae jav khanq laer nawmar yawmaf tiq ghaq naeq-aer buq taq-awq ni, tser ghaq-anr daef ni tiq ghaq ni ma. Aqkar laer yawqjeq nav darlaq deuq dawq-awr bi jawr ngar-aer, tiqjeq maqnar mawf nya ler, maqnar mawf nya ler, maqnar mawf nya ler.